Apolone somero kalo anaros amao nges abalebe ekeune tube ade parokarulo atubor neda apot kesi kodumunatar Esisiak itomna kany adoketait nasodit. Lirsas lolo alolo dumuti duwe akaisare kanyape division 1 iduwe akaisa kanyangon division 2 iduwe kanyape division 6 iduwe wongon iduwe yare division 4 ata sinundone support somata kwenye ngunde lose okaruje itame tidana za sunu kede lokaraje jai baraju linet kala di register ngati do lipo. We had it 124 last year. We had 80 in the previous year. Aporadong tidwe to manaka in division 1 so ejai linet yata kine namba mala verideka marakit dongesi etubelo to mai morki kina nauria kaina kina neshana kina kotomo pelu kech ibore night so mai jok noi akotobrenge shala mekin eyaitene stakeholders PTSMC mwalimun kedauria kalo Amuria primary erauria kalo ekapakina ekupakina di supporting ato sesenero jaisa soma kape timu male district la Amuria danwaya itenga rakteso esfaba isinga kede monitoring kede chor ayalama nisabu kirumia esiana kina kauria klosomero kalo Noi salam kiti sauriak lo ngarani kita chairman SMC support gangata so noi ano apero raso makirongo Chef Albert Ogulei Apollo Kiton atukot Naka School Management Committee ngesabu kisiala miki auriak imwalimun kayaito kichieda kano ay morkikina ay tolomune tubelo ajokanlo aslo alom tulolo itala ka to sonoi itodo tube erale mlo duwe lo apoti mwalimun oinga to mai napeta lo besho kina kedai shisha Kanuka TV East Patrick Eteu kwa Amuria.